Malawi Today. Ngani atu madzulano tufari yang'ane za chikhulupiriro cha marasta. Chikhulupiriro chimenechi tikufuna tichifotokozere motere maga pamene tibwera mu programu yathu imene tikuyitcha kuti The Hidden Truth About Religions, Beliefs, Culture and Traditions of Humankind. Iyo ndiye programu yathu madzulano. The Hidden Truth About Religions, Beliefs, Cultures and Traditions of Humankind. Zina mwazilungamo zobisika zokhudza zipembedzo, mipingo, zikhalidwe ndi miyambo ya vanthu. Kwa choncho tiyeni tifukule mbiri komanso chikhulupiriro cha Rastafarian. Rasta ndi ndani? Ja ndi ndani? Nanga Haile Selassie ndi ndani? Izi ndi zina mwa zinthu zimene tikhale tikufukula madzulo ano. Magatu potengera kuti chirasta ndi chimodzi mwa chipembedzo chimene chimayiwalika. Marasta ndi gulu limodzi la anthu limene anthu pa dziko pano saperekera chidwi zochitika za marasta. Tingathe kunena pano mosabisa. Ambiri akangoti rasta chimene mmaona ndi chamba ndi nyimbo za reggae. Aponde tisapite kutali. Akangoti rasta ndi wachamba osalongosoka, basi amene oja mwakondera pa makhala zambirimbiri. Mwinasobola mayiko ena, koma kukakhala dziko lake ngati ku Malawi, rasta amachita kuonedwa ngati kuti tingati chani. Ayi ndithu mmadziwa zene yake kuti rasta mmamuyika gulu lanje. Koma kambiri simungapeze rasta akugwira ntchito mboma. Rasta nkukhala mphunzitsi. Rasta ndikugwira ntchito ku water board. Pamene mwaona rasta mukaona madredi makhali mwaona chamba. Mukaona chamba makhali mwaona zosokonekera. Zimenezi zili mu zinthu zobisika zokhudza zikhulupiriro, mipingo, zikhalidwe, miyambo, zipembedzo za vanthu. Pali zina zimene zimakupangitsani inu kuti mukangoona atchula chisilamu, atchula chikatolika, atchula chani, ndi mmaona kuti zimenezo ndi zenizeni. Penanso simmafunanso kufufuza, kufuna kudziwa mopitirira muyeso, kungokhala basi ongokhulupirira kuti Ambuye athu adatiuza choncho kuti izizi ndi zenizenizo. Iyayi, chirasta chili ndi anthu ochuluka pa dziko lapansi pano. Kwa choncho chidafunikanso kuti anthu adzichifufuza ndi kuchiphunzira. Sizikutanthauza kuti mukhala rasta inuyo yayi, koma ndi kuti simudzakhala ndi negative thought yokhudzana ndi chirasta, chifukwa nthawi zambiri anthu fe timaphunzitsidwa kuchida chinthu china chake kutengera kuti ena anachida iwowo pa zifukwa zawo. Ndi amakhala ntchito chopanga recruit anthu enanso kuti akachide chinthu chija chifukwa iwo anadana nacho. Koma ndimangosangalala ndi chiphunzitso cha mapatience amati as'al ahli dhikr fa in kuntum la ta'lamun. These words akuti tawafunsani awo enawo amene agwira mabukuwo, mwafunsa amenewo ngati inu simukudziwa za nkhani. Ngati mukayika za nkhani imene tikuwuzaniyi, bwanji osakhala mchidwi kwa afunsako wena amene akuoneka kuti adayendetsapo nkhani zimenezi. Kampani iyi padali manager pano nthawi imeneyi inkayenda, ndipo tinkamuuza sodi adzipanga zimene tikuwuza iwezi. Ngati ukuona kuti tikunamiza, tapita ukamufunse. Anthu amatha kupita kumapita ku nyumba kwa Abakili Muluzi kuja. Kupita ati ku nyumba kwa Abakili Muluzi ndi as'al ahli dhikr. Kumene kumakhala kukafunsa anthu amene adamba ayendetsapo zinthuzi. Mwina nkutheka kuti you finding it difficult, somehow it is confusing you. As'al ahli dhikr. Awara anani mapatience, mukaulengeza mabuku zawo, muli nkhani zimene mapatience zosunga history. I'm telling you, they can challenge you ngati mukuona zimene tikuwuzanizi.
tabani mukafunseko ena amene mumathawana kuti ndakatswiri pa nkhanizi. So inuyo ngati mwina chikhulupiriro chirastachi mmachidziwa kungodzera muzimene anthu amakuwuzani, rasta chamba, rasta lege, rasta sasamba, rasta basi ma negative. Iweyo nkukhala kuti ngati umachidziwa chirasta umachidziwa based pa zimene anthu amangokuwuza. So unapezepo marasta akupembedza ndipo sudambe wafunsapo za chipembedzo chako kuti chipembedzo chanu chimati bwanji, ndingachiphunzire bwanji, ndingadziwe bwanji mbiri ya rasta kudzera kwa marasta. Dzulo kuti makamba ndakulenaka kuti chinthu ngati mufuna kuchifunsa afunseni, mufuna kuchidziwa kuchiphunzira afunseni amene amapanga zinthuzo. Musachidziwe chikhristu pokafunsa asilamu, musachidziwe chisilamu pokaphunzira kwa mkhristu, munamizanapo. Ngati mufuna kuphunzira za chisilamu kafunseni asilamu, ngati mufuna kuphunzira za chikhristu kafunseni akhristu. Ngati lili bodza ndi mudzikalipeza konko, ngati nzoona muzikazipeza konko, koma ngati mukuganiza kuti mupeza chilungamo cha chikhristu pa ziphunzitso za chikhristu pomufunsa amene sali mkhristu, mufuna yambitsa mabodza. Ngati mukuganiza kuti muchidziwa chisilamu kapena ngati mmati mmachidziwa chisilamu kudzera muzimene mudamumva yemwe sali msilamu, yemwe alibe chiphunzitso cha chisilamu, yemwe sadziwa kalikonse ka chisilamu, koma adangokuwuzani kumbali inu nkunena kuti basi ndachidziwa chisilamu, mudatenga mabodza. Ngati zimene mmamva zokhudzana ndi rasta kuchokera kwa anthu amene sali marasta, sapembedza pa chirasta, sadziwa kalikonse ka chirasta, nawonso adangoseza chintolo cha nkhani za rasta kudzera muzimene anthu adawawuza zoyipa za rasta, inunso panopo madzina kuti mmadziwa chikhalidwe ndi moyo ndi makacha ndi mabeliefs ama rastas. Mabodza. Nchifukwa ife lero takutengerani kuti tatiyeni tikayang'ane zina zobisika za zipembedzo za anthu. Tiyang'ana apa ndizokhudzana ndi chipembedzo cha Rastafari. Muli zilankhulo zambiri zimene zimakhala ngati very confusing. Kodi zilankhulo zimenezi anthu ndikukumbukira chibwana chathu tikamva ja amasuta ja tikati amasuta ja timaona kuti amasuta chamba. Muona misconcept pamenepo. Kuvala kabudula renga pani tuvala pamwamba. Chifukwa choti wangomva anthu akulankhula nkufika poti mawu abwinobwino oti ja iwe nkumamva kuti akati ja nchamba. Sangawukira zorola uko kuti ali ndi rasta osakafunsa bwino wake rasta kuti kodi mukati ja mmali nchani. Okondomvera atatende thamangitsana nini nthawi. Musayiwale mukumvera ndi Whispers Community Radio K9 studio cause not a Professor Boma Deben dziko South Africa. Tinatizipa katipa napita kuchuti dzulo pa 20 April inali birthday ya Osodi Chumani. Ndetu kudali kuotcha ziphuya ayo ndikuuzani kudali kumwathoba inu kaya magautira tivina dansi nzosatheka umanyadira masiku akupunguka. Okondomvera kuti ndipizani choncho tinati ngati mufuna kujoina ma platforms athu 0693000 0693000 ndiye ma 10 floor athu tichaira phone direct basama missed call message ku WhatsApp kapena voice note ku WhatsApp yochita kulemba kapena ya mawu tidzakuthandizani. Koma musanabwere dziwani ndi ma platforms olipira. Ngati simunakonzeke zolipira osatitayitsa nthawi, osabwera kumeneko madzatifunsa akapanda neni nthawi iyi mchuma. Tinachoncho Rastafari is a religious. Chirasta nchipembedzo and a social movement. Komanso ndi bungwe limene limayang'ana za miyoyo kapena ndi moyo wa munthu. It's a social movement. Ngati limene chikhoza kukhala chipani, ngati limene akhoza kukhala activism, it's a social movement that originated in 1930s Jamaica. Zimene zimaoneka kuti mbiri yake idayamba zaka za 1930 and kunali ku Jamaica, combining Protestant chimene chikulumikiza ma Protestant Christianity. Ma Protestant Christianity ndi Mkhristu wina aliyense amene sali mkatolika kapena mwaangilika amene mkatolika. Mkhristu wina aliyense amene sali mkatolika amatcha ma Protestant Christianity.
Mysticism, mysticism ndi chipembedzo ndi gulu la wanthu limene limapembedza direct modzilumikiza ndi Mulungu mopanda kuyika wina ake pakati, iwo wamatero. That is mysticism. And Pan-Africanism, right? Followers otsatira ake amatchedwa Marastas. Marasta amenewa worship Emperor Haile Selassie I of Ethiopia. Iwowa akuti amapembedza Haile Selassie woyamba wa ku Ethiopia as a messianic figure, ngati messiah wawo, advocating for natural living. Komanso iwowa ndi ankhalapakali nkhoswe zoyang'ana zachilengedwe, Black Pride, komanso amene amanyadira uchikuda, and repatriations to Africa, komanso amene amakhala nchikhulupiriro kuti zinthu zomwe zidawonongeka kuno ku Africa ndi azungu. Iwowa ndi amene adzamenyere nkhondo kuti zizabwereredwe zimenezo, kaya ukapolo, kuononga kwa economy ndi zina zonse, repatriation to Africa, which they view as Zion. Ku Africa ku iwo ato amayiona kuti ndi Zion yawo, a holy land, a promised land yawo, amakuona kuti ndi ku Zion. Mukadzamva Marasta akumati Zion, Zion, samagwiritsa ntchito mawu uti Zion kutanthauza ku Zion ku Jerusalem ku Israeli. Ayi, bweza tapita kalekale. Sikuti kuchoka kumene aliko Marasta makangati ku Jamaica kuti amakhala kuyang'ananso mtunda wina wa dziko la pansi lino. Ayi, Marasta amene ali ku Jamaica ndi kuna kulikonse dziko la pansi pano akamayang'ana Zion wawo, the holy land yawo, the promised land yawo, amayang'ana ku Africa kuno. Ndi chifukwa apa amanena kuti repatriation to Africa, which they view as Zion. They view it as their promised land. They view it as their holy land, a godly given land ku Africa. Amadziwa Marasta kuti ndife anthu achikuda ku Jamaica kuno si dziko lathu. Tili kuno ku Caribbean kuno si ku dziko kwathu ndi ku Africa, and ifeyo tayenera kuti tidzabwerere repatriation, tidzadzimasule ku msinga ku ukapolo kuti sokoneza amene atisokoneza anthu ku ndi kubwerera repatriation to Africa, kubwerera ku Africa, which they view as Zion, kumene amakutenga kuti ndi dziko lolonjezedwa lawo ndi Mulungu. Core belief and practices, tsinde phata la chikhulupiriro chawo komanso zochitika zawo, practices ja, core belief and practices ja, phata la chikhulupiriro chawo komanso zochitika za moyo wawo pa ja. Rasta refers to God as ja. Marasta amamutchula Mulungu ngati ja, a shortened form of Jehovah. Ndi mawu achidule m'malabu omati bweza kuti Jehova ameneyu ndi yemwe uja mmati Yehova kapena kuti Yawe, malingana ndi zilankhulo inu. Akati ja munthu atanthauza Mulungu, Jehova Mulungu, Yawe Mulungu. Palibe chifukwa choti munthu adziti akati ja ndiye kuti njamba. Ayi, kulibe zimenezo. Zikhulupiriro zabodza timauzana bodza anthu za zikhulupiriro za azini yake. Haile Selassie uyu, many believes Selassie is the second coming of Christ. Anthu amaona kuti zimene adapanga Haile Selassie, iwo ngati Marasta amakhulupirira kuti Haile Selassie nkutheka kuti kubwera kwina kwa Yesuyo ndiye Haile Selassie, or a direct descendant of King David, kapena ayi ndithu obadwa mu m'bado wa chindunji ndi mfumu Davide. Pamene pali ngathe kuyimapo, Marasta mpaka lero amakhulupirira kuti Ayuda anali achikuda, amakhulupirira kuti Yesu anali wachikuda. Ndikuwuzani ali nzifukwa chifukwa anthu awa adachoka ku Africa pambuyo pakubwera kuno, akina Joseph ndi Benjamin.
adadzakhala kuno zaka zambirimbiri. Mmene amachoka kuno adapita ku Israeli, adapita ku Palestine kati nkuti ande marasta amapanga claim kuti ayi anthu amene ankaja kuno adali achikuda. Ndipo sakhulupirira unzungu wa Yesu, sakhulupirira unzungu wa David, amaukana. Ndechifukwa apa kuti he is a direct descendant of King David. Haile Selassie ndi chidzukulu chobadwa muzidzukulu za mfumu Davide. The conqueror, yemwe ndi mgonjetsi, Lion of the tribe of Judah, ndi mkango wa fuko la Yuda. The Bible. Interpretations are traditionalist and literalist, often focusing on the Old Testament. Zotanthauza zawo zokhudzana ndi Baibulo amayang'ana kwambiri ndime zomwe zili ndi nkhani za traditional, komanso zilembo ndi chiphunzitso chenicheni cha Khristucho. Oftenly ndipo nthawi zambiri focusing on the Old Testament, amayang'ana kwambiri chipangano chakale. Ndipo azini akewa akamapanga zimenezo amati Rastology. Phunziro limene amalitcha Rastology. Dreadlocks. Dreadlocks one based on the Nazarite Leviticus. Madred amene maona nawo kumutu aja zimenezi amazivala akuti kapena amaweda tsitsi limeneli kusonyeza njira imodzi yaku worshiping, sacrifice and holiness to God. Kusiya tsitsi kuja iwo amakuti it's a sacrifice. Chingerezi chake amati Leviticus, symbolizing a lion's mane. Amasunga zimene zija kuti rasta aliyense ndi mkango payekha. Mkango is a king. Mmene timakambira za anthu osaku Africa amagwiritsa a symbol of a king. King yawo, maoti yawo ndi king, maoti Zulu ndi king, maoti Ndebele ndi king, maoti Bahadi ndi king, maoti Bangwato ndi king, maoti Batseretse ndi king. Tikafufuza mawu ambiri amene anachulidwa mupeza kuti tanthauzo lake zonse zimaoneka kuti ndi king. Ani timalenga history yawo kuti amagwiritsa ntchito mmene yachani ya mkango. Ayawo akuzomba masiku awiri atatu apangati kuti ayawo akuzomba amagwiritsa ntchito mani nawosa yachani mmene ya mkango. Ayawo chimkango kumeneko kuzomba. Apaso marasta kuti zonse chimodzimodzi kuti dreadlock imene amasunga representing kuti rasta aliyense payekha ndi warrior, aliyense akhale msilikali omenya nkhondo osakhala yokhetsa mwanzi, koma nkhondo yakupanga defend justice, nkhondo yakukana kuponderezedwa, nkhondo yakuti anthu asawononge. Ndekuti rasta aliyense akabadwa amabadwa ali msilikali, a warrior, amabadwa asali kapolo. He is a king, ngati mmene mkango ulili mchire. Ndiyifaka amasiya ma dreadlocks. Kuchotsa ma dreadlocks zichimozimozi ngati mkango wamphongo kumeta tsitsi, sudziwika kuti nchiyani. Kwa iwo lumalinga ndi chikhulupiriro chawo. Ndekuti ngati mukubadwa you are a warrior, you have to be an activist. Every rastaman ndi activist. Every rastaman ka rasta woman, every rasta amakhala mfulu sikapolo. Rasta wina aliyense amakhala mfulu ndi mfumu, si olamulidwa koma olamula, ngati mmene uli mkango mchire pakati pa zinyama zake. Ndikupitiriza sine ndikuwerenga history ya marasta ndi chipembedzo cha marasta kuti zina zimene inu mmaganiza kuti mmazidziwa zokhudza ndi marasta kumachita kuti timangomva kuti aganja chanchani rege nkuzona ngati zathera pompo. Ayi, mavalidwe awo, tsitsi lawo, zochita zawo zili m'matanthauzo. Ndipo lero lino chifukwa cha nthawi tingochita moyepula tidzapita mkati mwa chipembedzo ndi zikhalidwe za marasta.
pamene tikufufuza zobisika za zipembedzo. Ndakuti dreadlocks ija imene ja ndimene ifotokozayo, strength and a connection to African identity. Zimenezi zimatanthauza mphamvu komanso kulumikizika ku identity, kukuzindikirika, kukhala mfirika. Ganja, marijuana. Akuti marijuana used ritually zimagwiritsidwa ntchito ngati mankhwala. Ritually, pemphero can be a ritual. Kayamma pita pena pake kugwada, kumapempha, kumanenelera, ndiye kayammanenelera mchiarabu, kayammanenelera mchigiriki, kayammanenelera mchiyawo, nthawi makhadi mopanga ritual. You speaking ku chinthu chimene simukuchiona, mulungu simukumuona, azimu simukuaona. Nthawi imene mukulankhulira zimene zija makhadi you are doing a ritual. You are a ritualist. Koma kweni zimatanthauza zinthu zina, kweni ngati mena kufotokoza zathu anaso mbali yako kuti ritual kwenda nthawi yani. Ganja used ritually to enhance mediation. Funa kukulitsa mphamvu ya kudzilumikiza pakati pawo, self reflection, and bring participant closer to Jah. Zimene mapangitsa kuti iwo ngati akufuna kuti afupikirane ndi Mulungu, alankhulane ndi Mulungu, akufuna china chake kwa Mulungu, ngati mmene anthu amafukizira ubani, anthu amafukitsa ma incense osiyana, iwo wasafukitsa malubani, zimene amafukitsa chimakhala chamba. Sinalembe ndine buku ili. Amafukitsa chamba. Ndeka ya muchiwo chambaula. Ndiye mnyumba muno mudzifuka chamba. Utsi tutututu. Sakhala kuti iwo ali mbali yoti afuna openga, hayi. Kaya apichira ndudu kumasuta, sakhala kuti ali mbali yofuna kuti adzipenga, hayi. Mukapeza atalima, amalima mmene mumadzalira aloe vera pa khomo pano, mpungabwi, enanu mmatejani, pali zinthu zambiri zimene ife timadzala, tikadwala timapulula, kusinja, zina timafukitsa, zina timamwa, zina timasamba, zina timatani, ngati mankhwala. Marasta mukadzapeza munda wa chamba. Ngati munthu yoto ali rasta, si amangoponda dreading kumati rasta, koma marasta mpingo chamba iwo auchima wathandiza to mediate themselves ndi Mulungu wawo, kupanga enhance, kukulitsa, to boost. It's a spiritual thing, right? Ndiye akuti iwowa amapanga zimenezo. Ganja, marijuana use it to ritual to enhance mediation, self-reflection, and brings the participant. Zimene mapangisa so kuti yemwe akufuna panga nawo zimenezo closer to Jah. Ine ngati muli mapemphero mupemphera limodzi ndi marasta, mukuyenda kuti mufukitse nawo chamba kuti mukamapemphera mapemphero anu kwa Jah mukhale mwafupikirana naye. Aito living. Nanga nkhani ya aito ikuti bwanji. A philosophy of natural. Chikhulupiriro mu zinthu zachilengedwe. Organic living. Maga pa nkhani ya zodzaladzala, zosalimbira, and processed food. Organic, ndeka ya timinkhwani, timifutso, tizinthu tomera iti. Organic living. Diet is typically vegetarian. Pa nkhani ya chakudya, anthu amene andithu amakonda zinthu za vegetarian, ukhala anthu odya zinthu za masamba, o vegan munjira kamango chama vegan. Avoiding processed foods, amakhala kutali ndi zakudya zochita kupangidwa mafakitale, pork, nkhumba, and alcohol. Rasta sayenera kumwamowa. Babylon. Nanga kamati Babylon amatanthauza chani? A term for the oppressive. Babylon amagwiritsa ntchito mawu amenewa pofuna kupanga describe, kupondereza, nkhanza, ndi zinthu zina, nkhondo chane zonse, extortion, zonse akhala bwino. Akangoti Babylon, chifukwa ku Babylon kumene ankagwa Babylon kunachitika zinthu zambiri zonyasa. Ndi akangoti Babylon amafuna kutchula mtundu uliwonse wa chaumve chimene chimachitika pa dziko lapansi. Tibirapo ndiye kuti akuti Babylon, a term for a oppressive capitalist, anthu amene adawayika nzawo mu ndende
chifukwa cha ndalama. Mudzoti pandende kukhoma misonkho kuboma, trade yakuti oil dollar, kuchanchani masanctioni, kuyika ndalama ku banki akatapira zigoboza kuti chichanchani, kuyenda pansewa kuti chindapusa, kutera kuti license koma mufunika license kuti mulime fodya zambiri zonse zija. Rasta amazipanga describe as Babylon, capitalist, and a Western dominated society. Ndi ma society amene adakutilidwa ndula muliro ndi zochitika system ya azungu aku Ulaya that Rasta seeks to overcome. Zimene Rasta amalimbana nazo kufuna kuzithetsa zimenezi. Sagwirizana nazo Rasta. Cultural impact, reggae music. Kanga pankhani akaja, kunkhani ya reggae, nyimbo za reggae, payowa zimatanthauzanji, popularized worldwide. Nyimbo zimene zitu zili popular nzochuka kwambiri zidachukitsidwa worldwide, dziko lapansi lonse, by artists like Bob Marley ndi anthu ochuka pankhani za mayimbayimba ngati ina Bob Marley. Reggae is used to communicate a message of peace. Nyimbo za reggae zimagwiritsidwa ntchito pofuna kufalitsa uthenga wa chikondi ndi mtendere, liberation, kuwomboledwa ku ukapolo, and religious belief, komanso ngati chikhulupiriro chimodzi cha mpingo wa Rasta. Colors, nanga mitundu yawo iji, red, gold and green. Mitundu imene hii yofira golide komanso ya green, kodi green madijani pachechewa kaya, represent the Ethiopian flag. Zimene zizi zimapanga represent Ethiopian flag, mbendera ya ku Ethiopia kwawo kwa Haile Selassie emperor. Presence, nanga makono zili pati. While rooted in Jamaica, pamene tu Rasta chidamera mizu kwambiri kuchokera ku Jamaica, Rastafari is a global movement. Rasta chinasanduka kukhala a global movement. Ndi chipani ndi gulu la anthu amene akupezeka dziko lapansi madera osiyana-siyana, with communities amene ali ndi midzi kapena ali magulu awo found in Africa, kwa Africa kuno, Europe, ku Ulaya, and the United States, komanso ku America. Origins, the movement was inspired. Movement imene hii idapeza mphamvu zake ndi kulimbikitsika by Marcus Garvey. Ndi mfumu hii mchikuda uyu Marcus Garvey mwina mamumvaso mu nyimbo zake muchilaka mbirimbiri, amene anali a Pan-Africa back to Africa. Ndiye mwadayambitsa movement imene inkalimbikitsa anthu achikuda kuti adzibwerera ku Africa, atuluke mu ukapolo umene adawatenga kuapititsa ku America ndi maiko ena. So mukamamva za Pan-Africa anali Marcus Garvey, King, Back to Africa movement, and the crowning of Rastafari Makoneni, komanso ufumu wa Rasi Tafari Makoneni amene anali Haile Selassie I. In 1930, mchaka cha 1930, it was seen by followers as a prophecy. Anthu otsatira mpingo umene uwu wa Rastao adaona ngati kukwaniritsidwa kwa uprofesi uneneri. Uprofesi masomphenya, kodi uprofesi chineri, kodi ngati uneneri, a prophet, kulosi, yes, kukwaniritsidwa kwa ulosi wa empowering black people to look to Africa for redemption. Chipembedzo chimene mayamba 1930 zidaoneka kwa otsatira chipembedzo chimenechi kuti kukwaniritsidwa kwa ulosi maka po alimbikitsa anthu achikuda kuti ayambe kuyang'ana maso awo zakubwerera ku Africa ngati redemption, for redemption, kumasulidwa ku ukapolo umene adawatenga azungu. Msaiwala kuti anthu ambiri achikuda ndamene adapititsidwa ku America mogwidwa ukapolo ndi anthu ochoka m'maiko osiyana-siyana pa dziko lapansi pano, yakambapo za akina ma-Arabs aku Zanzibar amene amadzagwira ukapolo ku Africa kuno, amene ku Malawi limodzi ndi akina Jumbe. History ya Marasta ichi nchidutswa
ndilinawo mabuku amene tidawerenga kukhudza nkhani za marasta, koma sitingangofikira pakatikati pa mbiri ya marasta ndi zipembedzo za marasta. Koma ndithu muzadziwe kuti marasta zidayamba bwanji kuti adzimba reggae, marasta zidayamba bwanji kuti adzisunga dread. Apa angofotokoza kuti dread limene timasunga chanchani, koma zidayambira pati kuti adzisunga madread. Marasta foja wachamba adamuyamba bwanji kugwiritsa ntchito ngati incense ya mediation akafuna kulumikizana ndi Mulungu. Okay, marasta kuti akapezeke ku Jamaica, ku Africa kuno, anthu ambiri achikuda amene akapezeka kumeneko adali ndani. Koma chimene mungadzenje kuti nanga nyimbo za reggae zidayamba bwanji kuti marasta adzimba nyimbo za reggae. Tikuti this is just a tip of an iceberg. Kuno ku Whispers College of Mindset Change mabuku timasunga ngati mmene mumasungira zithuma, mmene mmasungira ndalama ena angakwiye. Aliyense amakhala ndi katundu ake amene amati akasunga amadziona kuti apa ndende linkatundu. Ife tikamati linkatundu timati mabuku. Ena amati ine ndili nkatundu angathomalira nyumba itapsya moto, nyumba yapsya moto, katundu wanga, katundu wanje, yayi katundu wanga, katundu wanga, mutapsya chithuma. Ena katundu wanga ndalama. Kunja kuno mauza anthu amwende bejeli chose nyumba mwe 20 million. Ikapsya moto, katundu wanga usanchula. Nanga ndena kuti mapsya ndalama. Anthu ndi mauza ndibe ndalama. Ife tikamati tili nkatundu kofesi kuno timati mabuku. Nde olo tikamayenda pansi umadziru kumula tokumulu timati mabuku. Nde chuma chimene ife timachiona. Tikamangana mabuku yonji timati chuma chimenechi. Nde tilinawo mabuku osimba ma history osiyana-siyana amipingo, mitundu, zipembedzo, zikhalidwe, maiko, maulamuliro amadachitika pa dziko lapansi, atumiki, aneneri, tilinazo zili mbwerekere, ndipo sititopa nkugula mabuku. Ngati zikufunika kuti tipeze buku tiliwerenge tidziwe tidzakhala bwanji, limene tiliwerenga. Ngati sitikulipeza tilifufuza kati pa internet limene tilipeza. Okondwa omvera, inu musatope kumvera nkhani pa Whispers of the Stranger, Whispers College of Mindset Change, komanso Whispers Community Radio. Ndi ntchito yathu ife kupatsani uthenga. Tateromu tikufuna mawa Jumani Mulungu akadzatenga, adzapezeke Jumani wina adzakhale pano, adzapitirize kuwerenga zimenezi. Ndi ntchito imene tifuna ikhale yopitirira yoyenderera. Maka nkhani yathu ndi kubweretsa muuni pakati pa anthu, kusintha kaganizidwe. Whispers College of Mindset Change, inu mwakhala mukudziwa chani zokhudzana ndi marasta? Ndi chani mudasunga mmutu mwanumo chokhudzana ndi marasta? Mukaona marasta mmati maona chani? Mukachiona chikhulupiriro ndi chipembedzo cha marasta mmachiona maonedwe anji? Pa zimene muli nazozo zokhudzana ndi marasta mudazitenga kuti? Mudakhazika pa chimenecho mmachikhulupirira bwanji? Ndi chifukwa ndi mmadzigwiritsa ntchito? Ndi chifukwa ndi mmalimba mtima pawo mauza ena zinthu zoti zilibe umboni koma mudazitenga zokhudzana ndi marasta? Mukazadziwa chiona chenicheni chokhudzana ndi marasta, mpingo, chikhalidwe, zikhulupiriro ndi miyambo yawo, mudzayese kusintha kaganizidwe mukadzaona marasta. Fa mudzakhala tsono muli ndi information yeniyeni yokhudzana ndi marasta. Ndipo ndi information imeneyi sitikuyikamba powerenga mabuku a Asilamu, sitikuyikamba powerenga mabuku a Khristu, tikukamba powerenga mabuku amene marastawo adalemba okha. Ndi mkatikati mwakemo kumapeto kuti kadzafuna kukhala ndi mafunso, adzabwera mafunso kuchokera mu ndime zimene tingawerenge, kuchokera m'mabuku amene marasta adadzilembera okha. Ngati kuli kuyankha adzayankha marastawo okha, musadzayankhire ndinu. 069 3915. Bye bye.